Nyob zoo, hnub no yog vas thib 18 lub 6 hli ntuj 2022 na. Hnub no tuaj saib tus muam thiab tus yawm yij nkawd cov nyuj cov twm nyob rau ntawm no na, tag nrho phab no. Lub caij no muaj zaub ces tib co zoo nkauj na. Cov pab xoom ces tuaj saib tus me nyuam nyuj dub na. Yog tus yawm yij thiab tus muam nkawd tus. Zoo nkauj kawg tus no. Tus no yog peb cov nyuj hauv tsev, tab sis muab faib rau tus muam thiab tus yawm yij nkawd na. Thaum muab ces muab tus maum dub no na. Nws niam yog tus no. Muab rau tus muam thiab tus yawm yij nkawd coj los ces mam li coj los xya tau tus heev dub no. Tus no ces kub zoo tiag tiag, cuag tus nyuj kaum phav dub tom Xeev Khuam na. Nyob rau tom Phoos Xab Vam tod xwb na. Tus no nws txiv ces loj tiag tiag tus no. Loj ib yam tus nyuj kaum phav dub los ntshe tseem loj siab dua. Nws txiv ces yeej dub nciab yam no thiab tab sis tus kub tuaj ib nyuag ntaum vab zog, ho tsis ntseg mus tus no. Tus no ces kub ces tsis tib li na. Nyuj mos mos 3 xyoos nyuj, 3 xyoos ntau me ntawd xwb. Nyob qhov no los nyuj coob coob ces zaub tsis tshua txaus noj ces tus nyuj kuj tsuas phob hais tias dub dais xwb. Niam sib nraus kawg thiab tej no mas.